Naki wakiri mwancho murire ogetembe television ritukeriga neria Jumatatu ritukeri marioka magiga ya abashirika bange gose abakrista bange gochingira ogocha kumuiko mochenu gose rituko ria Pentecost erio riarengete tariki isano na isatu mutinyoyega ugatano onarimo mwancho murigirira ne ritukeriga Jumatatu yechitariki kianda ngokwarigania na bwego nekerongo kuboria buna onyare kwegena buna ewiki higa nechikoba entoreru na boigo eve ya matunda amange ikigimana boigo ngokonyoria nga ekero tokorigereria agochie emiaka ya magiga ase umwaka o 1920 chinga kibune chiga ese ya Kenya nario yanyarete gosense ya Kenya yanyarete kubaganwa kabere ekanyara gutwara ekoloni na boigo kanyara gutwara protectorate nekero tokorigereria yanyarete gutwara gose ekabagikana marakabere ensemeri ya coast na boigo mainland gose eliroba aliense ya Kenya likaba na abatawa abaya abo barenge aba British mwancho murigeria korendete togo cha korigereria yo ase emambe yabono ekiagira siasa ni nyinge egenderete ane mono e weekend iga kirondo cha ase mitandao yekijami abantu abange nigo bagenderete kurukana abamwabo gose ase umuntu bwe Kenya murironga cousins tina banyanga mwancho murigereria aye eriteriga cousins area wikire kwa manjire nga hai makuzo nki eliminate korende karibu sana ase umurobiro yoga tuchiko kumanye kati yayo na yande amange kiagera siasa bunabona kero tukurigiria ase ensemo eri yo kwamiriria serikali nigo ndochenga bono nigo bale murire kero rochenga nonye umoske Dr. Fred Matiang'i eri na nyara wetigia emere mokorwa ase World Bank bono ekero ngabono anyarire gosoa gosekero agocha gosoa ase amangana siasa asinchira ere engikirano ukigima igonye tora kwani wanga hai kuzo gose hai cousin gose hai makuzo igomwancho murigara korokana ngano tigarite bakekate isimi yao tera koiki korengana una chinga kechiga chire kiagere weekend ngimando chenga abantu abange nigo obarenge eva mwabo karibu sana nchingoro kwa Matilda Obaigwa Mike na Jasper kro ase studio ya kabire korende nikongo chakane kionga gegoika enseyemo tuchikumwarigania Stacy Miruka ne ensemo yetwani ichigosori na boigo ekoraga chinsa ibere chale romambi naro ntoche kumurikira amangana a siasa aiga ase ense ya Kenya na nekirongo chaka ase ensemo yekionga mwanjo murigirira nigobono obosombi wanyarite gotenena ase chinsemo epara enene ekurwa chinsemo cha tikigo cha akisi ekirobono mubasokano omotindi onyarete kwene kiwa oyobwatiranete chigari ibere na nekirekagere omubaro obwabantu bose enamba y'abantu batare bake mbanyarete gusiria amage mabo mwancho murigeria chibichecho nase embeo
mwancho murigereria na goskabosio ni gobono omwakili Joshua Makori Nyarinchi ro asense ya Canada oyore omoiborwa okitutu chache North aiga ase county ya Kisii ritukurigoro anyarete guchakia emeroberi au yogosira abaria abakurwa ase ebunge yo ya kitutu chache North mwancho murigereria egati yabo no kurigereria chinsoko na boigo ogosira abantu asokubagachira chinyomba na boigo ko rigereria una aranyare kubeka ebyombe byabasaye bibe ebyengencho murikito Daniel Ontiri no robotiro asinchira ekobwati ase taro ye magendero na gusire bikundi ao n'abantu bene abo bari no buremero ao ase bunge ya kitutu chache North ase county ya Kisii wakili Joshua Makori Nyarinchi umweberwa wekenyero kya Nyaboroba nigo mapema rero atarera na kwigure nyumba yagacha asomosa oyomo kurwa ase kenyero kyemanyi ikegotokanya Kongo ase wodi ya Sensi oyore no buremana nigo abire kamenyete nyumba mbe asari gutwerwa na kurara sabe kenyoreke inagachirete umwana okurukuburu enyomba mwana okojeta bwate nyomba naende abakenyoro bakateba ganera asirwe igorende nyomba yekagacho yabikirwe mirango yaomirwe igerete ale komenywa lakini ende bono mwana ojoburu tabwate gitanda naronga amoletere gitanda ne mattress elinde no brangeti nimanye tinge bitari byonsi bya twekera nikiregento lakini nimanye tinge binabira chakoma konya ansobogima nabo igo anyare nere kwegendereria ukwana chinga kecho Nyarinchi igo akwanero kugania kugosira kurenkoroime ateri kurigereria aso monta kurwa gwetera somoyo bugwanja aso gosira masomo chikanisa egati yebinde egetambokero abamenyi benseme yobo igo bagokera ogokonya kwagache nyombeye kwagachane nyomba chinyinga lakini ene yeme achiri chinyinga na agachire asenge njo gosira abantu ase binyoro iko na tebire ngambi ya mono banyakenyora ase nanjo ko ngarigania rinde gocha ko koranga ko bakaro linge nyombe ya erire nendo mwana yanyara ko soemira nanya ko menyororo atokora ira mangana maya sukwaga mwana uyo buru na komara tere bintu bya nyombe bya gutumeka igo twere ngambi ya mane kiara na magendera maya nandi twamusabere nyasa amuseni agendera ko kwanya abande boigo no ko bako kwanya sae ko bai amane atokonyine nje no munyakenyoro gaiga okorire buya okonyire omwana uyu nantu twarorire mbuya aso gukuru mochando wa mache hasa bamenyi bakonywa mache hata ikirete birengo biganire kabochenu Nyarinchi nigubigo haigora chinsoko ao echiaga chagwetera se omoyo bugwancha egatiabo ase wodi ya Kegogi wodi ya Marani nelia ya Munyero ase kenyero kiarion soti obuya borache kogokerwa nabamenyi bensemeye onyo tororere ta mabera mange muna ntu abangina tu achire roje toko bujere bisanda musuko tu abuje binyinyi tu aira nyomba akarwe chikumu yongo toroseria amaje aiga negagocha chinga kiboigo Nyarinchi mapeme ikiga asira na kuolera borokigwa chiminye na 50 uniform chonsi ase skuru yoboroso ya Sensi unencheremo boigo yugukini birengo bya masomo igondo mugakiri asenge nche nasometega kuribudire daseni kegetembe kurega se county ya Kisii litreni ngurko Daniel Ontiri Kotigana nayo na agoika ase county ya Nairobi ni gobono mwakilishi babasubati kuri ase county ya Nyamira muskejero shamumanyi arure okoboria ochasa baibori bonsi banyare kwene kyabuna banyarire kubarenda nabo igo kuba SME abana babo abanyaroka kaukwana elitukoregoro ni gobono anyare koraria buna onde wensi oragende maminchanaya ni gobono arache kubwatigwa kolengana nerichiko nganerebia ase chinga kechiga kwane kyabuna abana abanyaroka bonsi banyare kwegwa achisemi buna abana abamura Nanya genda menyayo ye nanya nayo mosaje nebokoro mukungu obeire bobega gukoro makera rituko bagukura naye motebi nebono kara nara gutigira umutyoyu ganda agenda kora usuburu rwa bwa keje ibaga mukorwana mukwe gutiga abana bacande semanyenya bakabana asira sa umwana w'umunyaruka undi bwensi yase umwana w'umunyaruka arasenka itari cinga kiciri abana abanyaruka bagosirirwa tiga abana abanyaruka baende school ka abana abanyaruka ribaga nonyensi yasa abana babona turigirite cyo buri mutu abasubati yasoke
moimukie erinde na inu moimukie gesakuguru kere nenga kiense yakire kera buna turega igani gotorocha abasubati abange bono ene segete nene narorire buna chikaunti chinde abasubati baroba boriti ebirogo byobuchumbe buna busiari moroche basubati mbariko ebukini mbariko ebubiroge bono ene segete erega igatwachire korora bune bisaku binde byeta abasubati ribaga na nturinde tokwira ribageri otebya minto mwamugusina kiti gato abana abanyaruka ribaga n'abasubati bonsi erinde basoke isiko erinde marubatini nigesaku chito ibiri cha Nyamira na Kisii ase na barabu ogochora basubati koira enafasi yeye ya leadership togwakera Nyasaye mbiyamono nande no mweshimi goitwa kwanire gaiga ogosegeta abasubati gwesokia egere na barabu kwenyorera space yabo ase leader Koskabusio niko bono abamenye bechinsemo che ritaro egotoke meya ward ya Keumbu Nyaribari chache county ya Kisii bono banyarire kuburia muna banyare koroseriwa epare korwa chinseme che ritaro oika ase echiro ya Keumbu bagukwana negitasini kiga niko banyare goteba epare yu teriboeto anene mono chinga kichiga ekero embura enyinge egendrete kwenekiwa nekero babolire serikali enyare wesonane na kubasira ase barabu elinde banyare gokora obosombi bwabo asinchira ere endonge na incheserie tangoro kwa getunobiri omugakore bwekenyore kegaiga gosumbogete na bona magore ganyarete osinyire ne pare ye kogu na kina ete gaiga omwesimi gwa chanda noroje polling station yao no ere gari itaro into tokuganetio otokonye incho tokonye se ngaki abono abangina bale kurwana abagweta kurugaiga ya toiro bakongo bagatwanyorira no bwobo bwokogenda guchie echiro na abana baito bagweta guchie skuru bonsi banyorira obwobo bono bana mpaka rikoenda skuru buyaigo omana togosaba omugambi ito abagambi baito bonsi poi na arati tokonye pare yiga emonyarosi abana baito bachere skuru na abandi togenda ebiasara no ane chibigibigi no chigweta abali mochie guchie skuru bona tosinjire ngato gotiga abana mbagende skuru na abali mumbacha eserikali yeito tokonyere epare yiga niga tokonyete ebinto ebinge none chigari chigosomba emechanga ekorosia esukuru chiasinyurwete abana esukuru yaterire terikorosiwa amatuka amange twarerire igoro y'epare eye omweshimiwa Stephen Michoma oyore maefari egere arenge moyo natemete komaintaini epare eye agacha agatigera omokwani oyo okwana nyuma okoruguchanse araka gocha bono epare yabere gegoto obwo base ensemo yogo excavate maram na maram eye korusiwa mbaire conditions nga bakore backfilling bono yagerire yarire pare soria macha gutirimbuka wa mawaka Stephen Michoma ne basirete gatigete pare asoko bagokwana abeire nkonye maintain ora turuna twabwatera n'abantu baminto benseme ye ritaro bono yaikire wachire paka nema tobwata marube kende nke ibya korekanie nalinge koborio mweshimiwa janda nkora chore geti ali bwana kwa rentera bangina no ene suka no mochere bono this time tima ipisura ora eto ocheritaro mweshimiwa governor ayeneta eta ito ya Kisii county muno kora eta eparo ligereri ke ubwa SMS mara mwere mire pare no tuna ya gure bono ya renti ogwo bano emba namba ligotira no nyemba ali mumbako genda chisukuru muna bono no ruete birasi bya ICT no nyene muchanga teiye njerera ete gocha amakweri oka nago chirogoro obokongo bororo boringa anyogete kwanze anyogete bono atokorero mweshimiwa atoroserie pare ntuna abantu nabaya ntuna abantu baya pakaritare skulu tuna abantu baya nintu togotumie pare igabuna abantereba igoto kuobo ka to gari amanyinga kosera kero torabasa kumariri tusirio bakabwita na into abana tubategemete ora njo mweshimiwa bwatera na egati ya bagaka kurwa ase wodi ya Itivo ime bunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo bono babo mochiri umuseneta we county yo moske okongo mugeni bakubora buna dabonete kwena na amaskani kochase omo MCA wechinsemecho omanyekanete buna omoske Lamek Onyancha gose enana korengana anabagaka bo nigo babolire buna ochinkona chae umuseneta kochase omo MCA yo nchiri koreta amaskani gose nchiri korokia
obomo nonya no bwanchani ase county eyo nabo igonekero bakobora ikibaganete kurwa ase omoseneta anyare utwara amaskani ochase omo MCA obo wagakabaiga kurwa ase bunge yega ya North Mogrango na nene kurwa ase ewadi yega ya Itibo nigo beso kirikirali na kugendera kwa mochanene chinkwana chagendera kwa bachiko watu kwa mono moseneta bwe county ya Nyamira omoske Eric Okongo wana na kumiri Okongo mugeni abwata mangala ya matusi ojase nana une nana ne bwata magoso gochie sare kabara basacha mbakorangira ni bachamo bakwa na mangana yae ingi yako moteberina na taisaini ogokore gasi mangara to kwa na igo to ya kwa ndira sinde jonga intuna barai anda baga kabe binyoro Okongo mugeni na arore buya na bari musanione enana gari musanione agukwanemeye chinseme chigache wadi ya Itibo nigo bagendere koba bakubobole omoseneta agokora emirimo yawe bwikirano elio kurendere nengo ye county na atali kunyagochegia aba MCM eko ari umugavana ochoretwe oguru kuhamusi kimwomi nyaribo n'abantu be county ya Nyamira bamuchorete utware kumusaba amusike amwe ambo time akore gasi yaye tingana rinde karo waikire kwarwanirie omonto bakeke wango agosinyire tari okori the junior oyore the MCA of Itibo Ramek Square ngaira de kwarwera Okongo ogochikurwanira nde Square Ramek Itibo ekora nere ne gasi yago kora ase county nigo bagendere boigo bakumobolia nyarko bagotwara maskani na nene gutiga kogosereria omu MCA we wadega ya Itibo moske Lamek enana una nigarat kinyarko bagakumwira ase ekegambero ekarna igwanga agotabanga koirare nana koti ona bantu baitibo barabuba sipie ewodi ka koire nana kotini egochikura na chinyol koritu ya ona ayo musani one gento kora enana mutiga kirego akure tamu yae enda bra nyore mbiyago kora to momente yende onye gocha gotosaba chikura 2027 tigama chesa ya ono kora nyana boni go bajanire ko bagweotorana na kubwatuka engana buna abantu abanene abo gutumeka kunyarako bagagwikirania ebirenga byaye tibali abe chinseme chiga chitibona bigo gwakira etege arega ti abantu abo egotebekana omuseneto agutara na barabo atenya kumnoka se bodi ya Itibo agorenta mabanda abangago gochororo magotana abantu baitibo orenta mario gionda mangao magotana abantu baitibo ni ntura tolega ni ntura abantu baitibo na bona gora chibisa chiri kwatu bekrete gali goro chiobo kora sikwa ngo mujango gali gusagara na sensemo yaye omoske Lamek enana uyo ikirana se kanisa ya mwemechi nseme chigachia ewadi ya Itibo nigo hagendere ko bagakulira ngana kunyara ko bagakubane kire bamenye ko nseme chiga magendero asibaigo agendere ko bagagwake tege goro ye chinkwane chagendere ko bachikobwato kwa mono moseneta for example so chire koti bunama ga kwa dale koti bonsoya Eibona ne achievement ya mabageli ya kwa Nyamira naki na lete na koti kerere dina ko irande na koti kera se ko irande na koti otherwise jege ndege ya koni ndote ko muangete mutakire musu kigura sini asante sana Ginko ripoteri gitaseni kikia wanchite kia getembe kurugige igasti nseme chigacha ewadi Itibo imeye bunge ya North Mogrange County ne ya Nyamira inchi gonguru kwa Polycarp Okara Ambia mwana kigima omoriketo Polycarp Okara kura ase county ya Nyamira na gukora goswa ase bono aria ye serikali nene nigo umurai wense muske William Ruto anyare kwegerera umuroberio okazi mtaani ane muno ase nchira yokubasira abangina na basaye bari ime yobonchorera ime yense ya Kenya ayaga nigo ariko yakwanakira nyalito kusangana ba Kristo be kanisa ya Church of Christ in Africa ensemo ya madaraka imeyo muchie o Nairobi nekero bono abolire gati ya baraibonsi bari ime yense ya Kenya banyare kubwaterana ne serikali nene elio gwikirania amagendero ase chinsemo au Waheshimiwa, make sure vijana wa Climate Works
tuko na vijana 20,000 tayari. Tunaongeza vijana 30,000 ambao watafanya kazi, na hiyo tumetangaza this week, wiki hii imepita. So we want you to be involved so that we make sure that the young people participate. They participate in transforming Nairobi. Hawa vijana 50,000 tutakuwa na wao katika harakati hiyo ya kubadilisha city yetu ya Nairobi. Nataka pia niwaeleze, pia tuko na awamu ingine ya biashara ya vijana wa hapa Nairobi. Kila ward tunatafuta vijana 70 wa kuwapatia, vijana na kina mama 70 wa kuwapatia kila mmoja wao 50,000 ya kuendesha biashara. Sikizeni vizuri, nimesema vijana ama kina mama wafanye biashara 70 kila ward, tuwapatie 50,000 ya kuendesha biashara. Tuko na program ya Climate Works ambayo itaajiri. Hiyo program ya biashara tutapata vijana 100,000 Kenya mzima wa kufanya kazi hiyo. So it's not just Nairobi alone, the whole country. Tutapata vijana 100,000 na kila kijana kwa hawa vijana 100,000 tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara. Na kwa sababu mambo ni bottom up, si ndio? Si tunatafuta wale wako huko chini tuwainue, ama mnataka tufanye namna gani? Hawa wananipigia makelele, wengi wao wako huko juu, so wanipatie nafasi kidogo niinue wale wako chini ndio tusonge mbele. Na homo governor we county ya Nairobi Amos K. Johnson Atha Sakaja nigubono anyare kurwa okupuri hako chiase bakenya bonsi bali bamenyite ase chinyumba che serikali nekero akubopuria banyare wakana erentirio gosira emeroberio ye serikali kago kona ritukuregoro nigo anyare tegoteba eye nenchere yamo yoka eranyare kone kyabuna emeroberio anane mono iriyo kwagacha chinyumba che serikali yanyare goikirana. Hizi nyumba zenye watu wanaishi za county sio zangu na sio zenu, ni za Wakenya. Mtu hawezi kaa kwa nyumba miaka 15 hajalipa hata shilingi moja, 15 years ama 10 years hujalipa hata shilingi moja, lakini mnataka services, mnataka hiyo pending bill ilipwe, mnataka takataka ichukuliwe, mnataka barabara zitengenezwe, mnataka madawa hospitalini. We must all play our part. We must all play our part. You know, it is not, you can be populist saying tuache watu wakae tu. Then with the other hand, these MCAs have ward development fund. Every ward has a project that needs to be paid. We are doing our part as a county. We are pushing. Last year we had the record highest revenue, 12.8 billion. Haijai onekana Kenya hii from any county or from Nairobi. By now we have already surpassed that record last year of 12.8. We are now already at 13 billion and the financial year is not over. Even as we do our part, everybody must do their part. So all of those who stay in county government houses, no, they are not mine and they are not yours. They belong to all the people of Nairobi. I want to encourage all the leaders here, my MCAs, MPs, let us have that spirit of true humility. Even as you lead knowing that it is God. Romans 13:2 says, and I'm glad the youth leader said, Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. So isiwahi fika mahali hiyo kiburi siku hizi tunaona watu wanaongea nayo na matusi, haistahili kwa hivyo. We have one country that we want to keep together. We want to keep united. We want to keep, a country that God loves, that our children tomorrow will still have Kenya. Ile mbio unasikia watu wengine wanaongea ni kama Kenya inaisha next week. We found this country and we will leave this country. Gukwana koro ase moyiga oyo ni gobono egatia barai koro ase county ya Nairobi na bravo banyarite gotenena na ko motogia omurai wenze anemono okubwatana we serikali yega ya makiaya nekero obanyarite goteba eyenenchire yemo yokogendera gosukia ense ya Kenya obosio. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kama Nairobi kwa hii kazi mtani yenye uliannounce ukiwa Homa Bay. Vijana watakuwa kazi na pia Climate Works pia wengine wako kazi huko.
Also the church, also the youth, also the people of Kenya, we have to know that leadership is not taken. And I think the Right Reverend Samuel put it so correctly and gave us scripture. Because where do we get our teaching? From the Bible. He quoted so many scriptures to tell us, and he even gave us a story. So for me, I want us to know that the chosen one to lead this country is William Samoei Ruto. Affordable housing. Tumeona watu wakitolewa kwa ghetto kabisa, ambayo walikuwa wanaishi kwa siwa, sasa wako kwa choo hawa wenyewe. Walimu wameandikwa 75,000, kitu ambaye haijafanyika kutoka historia. Subsidize production ya chakula, mpaka chakula bei imekuja chini. Wale wengine fruits zao pia mnaziona. Si mnaona fruits zao? Sio lazima tuseme, nyinyi wenyewe mnaziona. Na nataka ku apologize on behalf of my community, Your Excellency. Wanaume wetu ni wanaume wa hekima, ni wanaume who are measured in what they say, ni wanaume ambao wako na hekima. Hii gari imeshapita broad based, inakaribia 2027, na gari kijaa utaingia, watu waingie mapema. Hii ni kama safina, watu walikuwa wanaingia ngapi? Tuingie mapema. Mambo ya Daktari President wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Alado akiwa MP atutakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je, atutamshinda tu, amke umshinde. Waacheni bana hiyo maneno, tusibatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais heshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasign mambo yao kule KICC. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza. Mpango wa afya ni taratibu wa kupatia kila mtu nafasi ya kupata matibabu. Kama ako mgonjwa, hata kama hana pesa, anaweza kwenda hospitali atibiwe. Hiyo mipango, sioni mtu ambaye ako na akili timamu angesema tusiendelee nayo. Hiyo sioni. Na umukonyi bomurai wense nigo agendereire kwigirira egati miroberio eribekire bosio ne serikali ya Kenya Kwanza. Moske kithure kindi kikagukona kurwa asichinse mochathika emeye county ya Kiambu nigo bono agendere wakira ekuko muroberio buna bono osha na boigo sector eri yechiseme nekero atebire nigo serikali yega ebwate ebirengererio bya gocha ase aba Kenya. Tumejaribu kurekebisha ile curriculum na tunangojea wakati vijana watoto wetu wanaenda senior school January, we'll have a smooth transition. One of the reasons we have employed so many teachers is to make sure that the CBC program, which is now CBET, competence based education and training, we have enough teachers to teach our children when they go to school. We are making reforms in the university funding model to make sure every child gets access to quality relevant education. Na bado tunasonga mbele na SHA so that every Kenya can have a medical card. Imekuwa na matatizo kidogo kidogo, tunajaribu kurekebisha matatizo ndio ikue ni insurance mzuri ya kusaidia wananchi. Hawe ni mwananchi ako na kazi, awe ni mwananchi hana kazi, kwa sababu ugonjwa unaweza kupata mtu wote. Na hii ndio naona watu wengine wanapinga kwa sababu wangetaka kuendelea kufanya biashara na afya ya wananchi. So the SHA program, Taifa Care, is in the interest of Kenya. And we have moved from 8 million Kenyans with medical cover to 23 million. Tunataka ifike 30 million, 40 million, 50 million, 55 million. Si kila jamii iko hapa Kenya. So iko Kisii village hapa. Wako nyumbani, hawako nyumbani. Si wako kwao nyumbani. Ndio tunaambia wale watu wakumbavu wanataka kusambaratisha Kenya na ukabila. Wakome. Hii Kenya mahali mwananchi hapo ndio kwao. Angateguo. Nego kana teguo. Si watu ya hapa Mlimani, si wengine wako Lamu. Si wengine wako Taveta. Si wengine wako Hola.
na Garissa, si wengine wako hii pande ya Eldoret na Kisumu. So mwancho murigeria gwikira bono ngugorera ekionga chinsa 12 cha bono mambi ekira ndagenda umotumuko wechitageka ibirisa twiga erinde ngirane okomanya nararia amanene ase chigazeti chirit kuria lero erinde kegoika NCM tunyara kumwarigania Stacy Miroka ase bono kendra gutigara ime yo morobere ubutwani yagetembe ase nsema yiga yekionga. Nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba munyibaita bobale nobo manyibiguro nigeti byetibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene wichikose chemaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician level 5 na level 6 Civil Engineering level 6 Building Arts and Masonry level 4 Plumbing level 4 na level 5 Carpentry and Joinery level 4 Land Survey level 5 na boigona level 6 egatie chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship level 5 na level 6 Horticulture level 5 na bwigo na level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician level 5 na level 6 Records and Archives Management level 5 na bwigo na level 6 ejitumela asensemo ya Community and Online Working imejeskuru igaya keti nigotubwate a modern library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibyogotumika ali nayo kubundisa tole ekosi ya version design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omoroki wa akwebundisa na kwenyorera ubumanye ubura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale bwigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigotokwigelia beauty therapy level 4 na level 5 hairdressing level 4 na bwigo na level 5 nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering ase tokobundisa automotive arts level 4 automotive engineering level 5 na level 6 asabego tokubundisa welding and fabrication level 4 ajirira muretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono
nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene skuru asomo chokeroka asamange nabo gutarira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabo gwaka esimu wetera search number 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye riri wibekiri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Jomurigere karibu sana asense moyega yechigazeti korende ego chirabe asechitaga kachinke sana chiribusio kiroto kurigiriria amanganari ari amanene kigima nabono egazeti ya The Standard nigebwate yevicha yo musao yomo umusae oyo omanyakanete buna Meshak Opiyo oyo bono nyarete kusiria obugima obwae kubwatekana kosekare ase amaboko ya abanya nyimbo watabana killed by police bono umusae oyo igani ganyarete kubekwa byarakoro ase county ya Homa Bay nabo igo akairwa goika omochio Nairobi asanyarete kubekwa ase gitaseni kyabanya nyimbo kya Central Police Station nabo igo ekero yatokanga onyare konyora chingoma bagotebanga nigatwomereti umutoye ase nyasi ekero ari ase jela bono ikikeirete gutwara chingoma chimbe era kanyara kumnyokewa ase nyagitari ya Mbagathi ime county yo ya Nairobi korene agaika gosiria ubugima bwae bono no ari ase nkendu ya City Mortuary umukano uyu nigo ore ase page ya gatano narimo igazeti ya The Standard iritukuria rero egoteba death of a blogger in custody raises questions over police transparency ngabono oyo igani garenge blogger kose bali bakorika kigima ase mitandao anamono nigo achiete nkuma ase omutandao o X gose okamanyirwe buna Twitter oyo manikanete buna oyo omanyakanete buna Albert Ojwang ase chinse mochiria chia X omwancho omurigiria oyo niganyari tugusiria obugima bwae bono kare ase amafoko y'abanyanyimbo nekira abakenya bange baburirie na ninki kyanyarete gukorekana kurinde bono amachibu tibaraba abakoyanyora desperate patients turn to the web for life-saving treatment ngabono bari abarwira bange asense ya Kenya singicho baranyora ogokonya niko bono bachakire goswa ase emitandao elio kwenyorera obokonyi uyu no muganura ase page ya kabere na asense mo yende nindochenga ngukwanirire the University of Nairobi page ya kanene kira goteba nigo yabwate umuroberio oyo mo bokwena na amorokererio hoche ase abarimu anne mono ense iyo muroberi ostem oyo oringe gusirwa nenseri ya France korende nigo yarorekaniro umuroberio yo onyarire gukwama kyagira kibesa nchanyarite kubwatukwa one yo yaretire engusanano entindi igati yabara ime ye University yo ya Nairobi nabo igo bado ngukwanirire oburai obube hegotenga university is stuck in succession limbo amid political internal wrangles ngabono bado nonyena samngana yokonyana nonyo mu vice chancellor nigo abere amakongo kigima na sense moyende country in a grip of election fever 2 years to
polls niko bono ense ya Kenya yasoire ase amangana siasa no nyemya kebere getigarete goika obochori obonene bori bosio ekirego tebanga kurwa no nye omo iyo kabiro mukonyi bo murai bwense omusikirigathi Gachagua arusigo abisi niko bono yarorekanira murai bwense onyarire kumurikira sana gochase orogongoro iga rwa Nyanza na since moyende premature campaigns Ruto now finds himself in Uhuru's position niko bono umuske William Ruto enyorire kabegete gekoroto kyo muske Uhuru Muigai Kenyatta asemya kemeke yaetire ngabono niko chi campaign chachakire mapema kigima nga nonye nabo nonye muske William Ruto nerina nyarito chake chi campaign mapema ekero arenge omukonyi bo murai bwense ase serikali yaeta mwancho muligiria singencho yebiro tingo cha kumurekera chi gazeti cho ase oboime mono na ya Daily Nation ekero ngurigiria lingana nene agotebonga Ruto hits 1,000 days murai bwense bono onyarire goika amatuko eribwe yamo egati yebinto biri anyarire gwikirania mbire bina biri bituraikirana mbire bi mugano uyo konyora gucakira page ya kabiri gwike page ya gatano narimo ase gazeti ya Daily Nation ase agotebonga Ruto at 1,000 a mixed bag for president as grumbling among Kenyans grow ngabono niko abakenya bange bagendete korokia ogotagokigwa kwabo na boigo bagendete kwimurungania iguru ya uchumi na boigo oburai bwa matuka yaiga Ruto's record on human rights growing was ngabono kireto kurigereria asoko igira oboene bwa manya bantu nigo bono omorai bwense abwate record chimbi kyagira abakenya bange tibaranyora obosibore okwegerera igati ya magani aliapo anemono kolengana nelichiko broken covenant. Can the church forgive and love a president again? Ngabono ndige kororokana ngano nyene kanisa bono tera chigotwara ngi kanisa ne chigotwara okwabira gochase omurai bwense anamono kero tokoligere buna bono asichinga kechiga nonye empali bagokora emiremo ase kanisa bono abarai bechi kanisa babere bagosiria magemabo asenchira yobo tutukano na since moyende ndochenga engana ya one term nero egenderete kuligererwa kema Ruto doesn't deserve a second term yo ne page ya gatano narimo igazeti yega ya Daily Nation na sense moyende page ya gatano na kabere gokwanda mangana yechi semi whatever senior school guidelines and selection pathways released bona mangana yogo swa grade ge komi ase senior secondary schools bono nigo murobero yo nyare ko bwato kwa ane serikali mwancho murigire mugano yose page ya gatano na kabere igazeti ni ya Daily Nation nase obwangu mono ni gazeti ya Taifa Leo nerondo china bebwate engane yo ya rais goikia amatuko eliwe ya mokesa anyara goso avisi siku 1000 baada ya kuweka Biblia chini murai wense na alete chira alenge ucho gwikirania ekero anyarete ko tiana bono ndochenga egatie bintu bitaraba bigwikiranigo ngamono kwena na emirimo milioni yamo akero mwaka gochase abasae na boigo ntubwate egati ya mangana yobo wenia aiga sense ya Kenya egotebanga misusuko kati ya sekta katika sekta ya afya haikomi matibabu matabibu wa Goma kila mara umurobelio shana orotwalire omochando na ebinto binde binge lakini egati ye biri byanyarire gwikirana ntubwate buna bono okomentekana kwa ligesa alichibando asensi ya Kenya na boigo uko lika bali mu 76,000 na boigo na yande amange ayo yenyorere ase gazeti ya Taifa Leo yerituko riarero mwancho murigire kyagarando changa Stacy Miroka nware aiga ase studio angoira chinga kechiga kumwarigania erinde anyare koswa no muroberio Monday sports ose sports Monday aiga ime yo muroberio iga bwetwani yagetembe kokubolia tobasa guska ekyagera no gania kumanya ninkiti mwiri ogochengera kigima ya wiki yaeta Etwani yabugire
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye buna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo tokokora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo shana basani amone amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Ekero yekiri eikendi agoteka bahabuna chikendi chinde uboita bogotegere radio nubwansu bukoigwa iwe buna naure mese malonga yumba na mashabik numurubiryo okoletwa semule nere Polycarp Okara uchakira chinsa isaro nibire chemubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Gatembe FM ekeneke onka kiama mogusie. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon